What's up guys? May pusa kami guys. Oh, ang cute guys. Napaka-cute ang meow namin guys. Oh, white na white guys na nahubak ang katabi ko guys. Ang aming baby cat. Ang aming baby cat guys. Oh, yun guys, napaka-cute yan guys. Ano yan siya, mabait. Kapag tumae siya, pupunta siya sa CR guys. Ayun, ang cat namin. Ampon pala namin yan. Si Meow Meow Ampon. Ang Meow Meow Ampon. Ayun, oh guys. Nakipaglaro yan, Meow Meow. Nakipaglaro ang meow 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 meow. Ang aming meow meow meow. Oh wow, si cat namin. Ayan, may tagabantay na kami. Thank you for watching guys.